tulungan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Ano man daw ining kasureko tres? Paibaiban kantidad kan sa indang bill, di man nagbabagwan sa muyang konsumo. Amiga, basado kaya sa naaaraman ko, kada bulan, iba-iba talaga ang power rate o presyo kan kuryente. Pwede man bagayan na pasaano na lang kan kooperatiba tanganing kitang konsumidores, di man magabatan. Amiga, dai pweden iniisip mo. Igwatabi inin mga supplier ang Kasureko 3 na kaipuhan bayadan sa tamang oras tanganing makalikay sa pinalidad. Siring na sana sa generation charge kan SMEC bulanan na obligasyon sa mga hensya kan gobyerno as in transmission charge kan NGCP. Buot mong sabihon, ang sinisingil kan kasureko, di maninda sinasabiri sana. Mismo amiga. Ang kooperatiba kan kuryente, collection agent sana kan mga supplier. Solamente 2 pesos kada kilowatt hour anawanat sa kooperatiba. Susog sa pagbuot kan ERC. Iniman ang say na ginagamit bilang MOOE o Maintenance and Other Operating Expenses. Magbayad sa tamang oras, tanganing day maputulaning kuryente. Sarong pagiromdom, hatod sa Indo kan Kasureko 3 sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Oboxit, Acting General Manager, Board of Directors, as in bilog na employees and staff kan Kasureko 3. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau
ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Magandang aga mga tugang, welcome sa tuwepong programang Bicol Connection ngunyan aldaw na Biyernes. Petsa 31 na nakitakan bulan na Marso. Okay. Digdi na lang. Pwede ba niya digdi? Petsa 31 na po kan bulanin Marso. Ultimong aldaw kan bulanin Marso. Goodbye na naman kita sa Marso. Malaog na po kita sa bulan na Abril. Sa lado technical, ang sa kong mga partner, digdi si Engineer Felix Lagrimas, siya naman po ang samoyang Chief Technician. Si Sir Chief Abi Lindon Toralio. Good morning sa mga health workers kan Barangay San Nicolas sa pamamayo ni Punong Barangay ABC President Honorable Ariel Loseña, sir. Good morning. Nagpasalamat kami tan mga empleyado kang RPNDCKI pig kukuranan ng timbang, pig BBP. Tapos pig ini anong purpose na kanina mga Pagbuta di kanin ng city. Ay po. Kako kami mga health worker, mga clinic, HW. Ay po. Salamat po sa inyo mga barangay health workers. Kana barangay San Nicolas, ano pangalan mo, ma'am? Francia Serios. Ay, Ma'am Francia Serios. Iyo ang Si nag-BBP. Evelyn.
kasi ma'am ibili. Oh, ako ang timbang ko 65.5 na lang baga ma'am. Sige na kung diyan. Tama o man, normal lang. Sa edad kong ini ma'am. Tapos ang BP ko ma'am piraman. Normal ka niyo. Normal man ang BP ko ma'am. Over 80. 120/80. Ay, thank you po, Sendo. Ay, salamat na Marisendo, ha. Magkasabi na lang kay Kapitan, saka sa City Health Officer ta, salamat na marami. Osi It's Slim. Opo, Osi It's Slim. Yan. Naglilibot po ang mga barangay health workers ta sa San Nicolas. Ano na po ako, 58 na. July 24 po ako, 1964. College graduate. Opo, mamonitor po ninda ang mga health kan sa tuya mga constituente sa Iriga City. Habana po H. Minsan may po. okasyon sana. Oo, ayun man po. Ayun ako, 65 na lang ang kilo. Well, ang mga tugang medyo nagano po kaya digdi sa tuyang station kaya ang mga personnel ng staff digdi ano pa di bigla pa kita bigla kitang nawara sa area. Pero sa Facebook Live na kayo, dire-diretsan sa tuyang pag-airi. Oy, brown at baga sa ibang lugar. Kulang po ang ina-upload na ano ini? Ang presente po kayang kamugtakan tango niyan sa Pilipinas, medyo nagkakaigwa ng pag-sapo ng pagtios mo niyan, ano? Saka kadakol mga jobless. Sana sa ini sa masolusyonan po kan sa itong government.
naman ba kasi ang Labor Day, ano? Sa May yan, ano? May 1. O, di ba? O, sa aga, April na. Kaya dapat ang gobyerno taan po ng mga livelihood program, project, saan sa tuya pong mga kababayan. Ngunyan pati ang mga presyo kan mga mayortang barakalon, sige sana po ang mahal. Kaya ang mga ano tango niyan, mga Mr. and Mrs. kaya po nagtatarabang-tabang na po sa pagganap buhay. Takonsaro lang po ang mahanap buhay, mga tuga. Pirmi pong kapos. Pirming kapos, mga tuga. Ining pasalimin ni Senator Robin Padilla. May bada siya kay Senador Bato de la Rosa kung ini aresto. Iibanan niya da po an sa iyang kaalyadong si Senator Ronald Bato de la Rosa sa kulungan kuning kaso arestaron kan International Criminal Court. Kung aarestoon dahil si Bato, iiba na daanin do si Senador Robin Padilla. Tas siya sa rodasa nagsuporta kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa drug war. Sabi din ni Padilla, mayo da ang iwanan. Iiba na niya dawa sa inakulungan. Total, toad naman dahil siya sa kulungan. Sa nakulong naman kaya ba gani? Maski da sa abroad pa. Masiram pati dan mga pagkakan, lalo na sa ibang bansa kan mga prisoner. Dati man kaya siyang person deprived of liberty. Ipigpahayag ini kan Senador dahil sa iyang kumpiyansa na mas lalo pa niyang patitibayon. Asin lalo pa siyang mahigot na magtrabaho sa Senado. Yan po kaya itong mga nangyaring tukhang digdi sa Nasyon kan Pilipinas na pinag-imbestigaran po kan ICC. Ay, good morning kay Ma'am Maricel Roadel de Los Santos. Sa mga may kumpleanyo pala ngayon, happy birthday. May have many more birthdays to come. Sana magpakanton man kamo. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibakan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa endo. Sana magdanay ang sa endong pagkami naruutan habang buhay. Uy, si ano pala na-admit sa sarong ospital sa Roma, si Pope Francis, dahil sa respiratory infection. Ipangaji itapuan sa itong Santo Papa. Sa sarong pahayag po, sinabi kan tagapagtaram kan Vatican
na si Mateo Bruni nagkapingal daw kan nag-aagrangay si Santo Papa Pope Francis kan sa iyang nasasakitan na paghangon. O sa mga turista, bakasyonista, mga kababayan tang mapuli sa Pilipinas, mapuli sa Bicol Region, sa pagkikisumaro kan Kwaresma, Semana Santa, ngunya na taon, siguradong andaralagang kani sa mga beach resort para mag-enjoy, magkorokoromustahan, ang bilog na pamilya, bilog na barkada. Pero po ang Department of Tourism sa Bicol may pagirumdum po sa ngamin. Sa ngamin na publiko na na may plano na maghanap nin mga beach resort na dapat accredited po ini sa tourism business transaction, duman sinda mag-transaction asin makiulay asin magburbakasyon. May mga nagpapabook na nin mga accommodation establishment and tourist travel and tours agencies. Baka bakong accredited po yan. Dapat naman lang kamo sa mga accredited lang. Kan DOT. Lalong-lalo na ang sa tuyang pag-commemorar kan Semana Santa, summer season na gayo. Mainit sa Pilipinas ngunyan. Mating-mati po ang lanit kan saldang arasahas. Kaya mag-aragumo niyan pero susuruwayan sa igdaan. Unless kung aircon ang sa imong kwarto, pwede ka mong magtaytay. Pero kung bako, oy, grabing arasahas sa mga tugang. Maski ang mga misis indo, pwedeng sikada ng mga mister. Suway-suway ng mainit. Maarasahas. Lalo na pag-aldaw. Kaya nga ang mga taga-DOH, papangapudanan, may pagirumdum sa publiko na dahil magparabaralad pag nagpataknan oras na alas 10 ng aga hanggang alas 5 ng pagkahapon. Medyo refrain kita too much exposure to the sunlight. O sana ang mga may sadiri ng mga resort, sigurado nindo may supply man po ng tubig, saka may malinig kamong comfort room. Yan. Tabaka mga minsan magayon man na resort, maluya man ang comfort room. O yan, dapat malinig as in may supply po ng tubig. Ang mga nagkakarigos, pag naglubto sa dagat na mayong problema dakol tubig ang dagat. Pero ito pong gagamito na tubig sa pagluto kan mga customer, mga suki nindo, mga parokyano nindo sa mga resort nindo, nangaipon mga tao ng tubig sa pagluto, sa paghugas. Saka dapat may available kamong tubig dyan na pwedeng mabakal itong mga siguradong malinig talagang inumo. Mga tugang, sobra na sa 3,000 kapulisan
Ang nakatalaan pong i-deploy kan Philippine National Police Bicol, ngunya na si Mana Santa. More than 3,221 na pulis sa anumpo na probinsya kan Bicol Region, partikular na sa mga pampublikong lugar. Bilang saro sa mga lakdang kan sa endang binilog na security plan ngunya na maabot na si Mana Santa, na madali na po baga. Sigon kay PNP Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Obengue, Popo na ninda ang nasabi ng deployment paglaog kan enot na aldaw kan bulan na Abril sa aga. Na kung saan madunarin niya hasta sa katapusan po kan bulan in Mayo. Dagdag pa po kan Regional Director kan PNP sa Bicol na sa endang kapulisan na isa iraro na kan inaapod na full alert status kung saan nakanda na po ang mga ini sa pagtaon in serbisyo ano man na oras na sinda kinakaipuhan ang sa endang serbisyo. Bueno, sa oras na ini resibon tayong report dali sa Luwas. Bicol Connection Report. Nasa linya ko niyan si Karondang Bani Tataro. Good morning, kamin. Salamat tabi sa Joey. Good morning sa imo. Good morning sa kabut ng mga paraan tabay sa imong programa. Sa ngunyan na halos namamataan na niya to ang grabing init kan panahon. Pero ba pinagsabi kan mga kabuhan kan department to dito sa Bicol itong pagkakan ng mga pagkakan ng mga matubig. At sabi itong Arog kan ano? Arog kan pakwan and kung wala ning pakwan pwede na itong buko. Ayo ha. So iyo po. And connection pa yan, sa kuyang location, yaon niyo po sa atubangan kan mga parabuko sa may merkado publiko kan syudad kan Iriga. Magbuko ka ng padapos. Ano po? Magpabata ka na ng sarong buko, tapos magtaga, isigop ka na kan sabaw kang buko, saka magmuya-nguya ka na kan lamang kang buko. Ayun nga nag-iisip ako kung sa maabot na outing nga to, kung ano daw niya ako kung buko ang darahon ko. Yan. Kaya lang, yan. Kasaro yan baga sa mga dapat darahon pagsiring kayo na nagkakaiguanin outing ang sarong grupo. Itong buko salad or ano man na bagay na prutas na kaipuhan na makadagdag tabi pagsiring kaya na nagkakaiguanin kaugnahan ang sarong grupo. Sa bagay, may asin da baga ka mo, mayo ka mang problemang magpaguno ni na mga buko, pwedeng buko salad, buko juice. Ayun, nalintad na. And kung halimbawa man na nakapasok yan buko salad ka BSM Joey, nakadako sa itong mga ingredients kayan. Ang ingredients pa lang, pagbihirap, na. Pero sa yan, nakumapat daw kita dito mga parabuko. Ang naging kunibigdi, itong mga kinugpud ng buko sabi sa Joey. Pero pinagpapabakal ninda, nakapatos bagay, ito mga papatusan ng yelo. Yung tubig na nagiging yelo. So yaon, nakapatos sa mga arog. Pakinumotot kita, digbiyo po sa nagsisyente yung buko sa may merkado publiko ng Iriga, kung gurano ang kilo, kan kada patos na yan. Ma'am, good morning, mabana ka po. Sa RTM DPA Iriga, makikimapot na nila kung gurano po ang kilo kan puko na nakapatos po. So, 100 po. Okay, SM Joey, 200 pesos. Ayo. Barato. Iyo po. And itong sabaw pa yan, SM Joey, ano yan po, pinagpapabakal pa po? Okay, pinagpapabakal pa, sa kantitat na sirap 60 pesos po. Okay, kinonsitat itong Joey. And kada patos ka itong sabaw buko. So, warang sayang kay niyo kung taan iba kaya
At i-disganar na magdarakan buko sa pagkagabat-gabat na yan. Kung halimbawa ngayong mga pirang pidaso kan buko, dadarahon mo itong yung magabat na. Pero kung halimbawa kinudkod na, at dako lang kagianan. Kaya lang lang kayan sa kaituhan ng sintabo o kwarta ang darahon sabi itong Joey. Aha. Sige po sa indong location mo, kumusta ang indong negosyo? Hindi naman po, nababaw na man kaming pagbuhay namin. Ano yan, binakalan lang ninda yung tinitinda-ninda o may mga sa diri man sindang mga puon nindang pigkukuha ng kayaan? Sigara lang po, binabakal lang po. Binabakal man sana pala ninda yan, ano? Ngunyan, pigya papatubuan naman lang. Opo. Pirang ribo man po ang dilin siya nindo sa kadal daw, ma'am. Kung minsan po, nagbabakal po kami, 100 peso o 100 na pidaso. Sa 20 po, dito na po yan. 2,000. Opo. Kung minsan po, may pang laman. Kung minsan po, lokadot po itong bakal ni. Hindi naman po makawabalik ito pong kunyan, kapital na mo. Nya pag lukado na, abo na kayo ang parokyano mo, medyo matagas-tagas na kayo ng laman, ano? Okay. May mga nagdudulok na si ate para Uy, ang lukadon baga ba ni, masiram yan, gibo na sa ng bukayo. Pwede man, ito baga ma'am na ay, halat, dahil sa mga pagbalabalahan sa siyempre natin dyan ang negosyo. Pero mabinta, mabinta ang buso. Ang kayo na si Joey, itong mga medyo luka rin na, pwede talaga yan dibuhin ko kayo. Yan, masiram yan, panpalaman sa tinapay, pang dulce. Ang dulce. Kaya, kung halimbawa nakabakal sila ng medyo matagas-tagas na pwede pa mo na pwede yan, dito tayo. Yan, para dudang sa indang negosyo. So, ang yara ang digdi nagkapitira ng mga negosyante o ng mga nagbubuko. And pirang minuto pa lang ako digdi kada ako na mga nagpapasirong digdi nagpapapatas ko itong sabaw na inuminda samang-sama mainit na ang kabagsakan kan sa nahon. Diba? May daradarang bagang lalaagan ng tubig. Dumang minda itinagbubugtak itong sabaw kan buko. Ano yan mga diabetes? Bawal yan sa Bawal sa mga buko juice. Sa mga may hilang ng diabetes. Itong buko juice, bawal yan. Ano sa iling mo? Mamis baga ang buko juice? Hindi ko lang sa natural may balag pagkahalis ka yan. Pero hindi ko lang po. Pero marimanda yan sa mga may problema sa kidney stone. Yan, pwede yan. Nakadapan sa mga may problema sa pag-ihi, at sa guanin yung TI. Garo-taro yan sa mga reseta kan sa tuyang mga eksperto na hiring mo itong buko, itong sabaw kan buko. So, kaipuhan lang, sabi nga ni Kayan, imang-tinirid ng kalinigan. So, siyempre, at nagbabaak sila itong naghindakan mga buko. So, kada akong nakal, mga nunigdi, mga abab. Ito ba itong buko kabi, itong Joey. Kada akong nakal mga nagpakatambak digdi. Yan, maserbi pa yan na panggatong. Pwede pa yan panggatong. And, yun, digdi sa prospection, may mga nagiling na kita na magkakapirang pakuan. Doon kung ba daw? Sige daw. Iyo po. Ma'am, thank you po. Opo. Okay. So, mapiring ako rin ba sa pwesto ng mga para papakuan. Itong Joey. May pakuan na ito mga may pakuan na Oblong. ako. Green na green. Tapos, ay guyan palabang pakuan, iguaman na pabilog. Iguanin, basta nahihilipat din klase nito ko kung nakakulor green niya. Tapos, darapong sabi, and pag binaat mo yan, putang-pula. Wow! Pero, Pakuan. Si ma'am, wala yung matinulabot ka kasi mapirang fresh yung pakuan. Christian ka,
kilo. Okay, nasusupong sunag. 50 pesos kada kilo. 50 ang kada kilo kan pakuan, isang Joey. So habang mo yan, kung harbe naman kada kuya, parang kilo man eh. Oh, kung halimbawa, kung 10 kilo, takot na sinabi isang Joey. Kung mag-10 ang kilo, di 500 pesos man ang saro. 500 pesos. Swak na swak, nagmalaw nitong 500 pesos. Kampanahon ba ni, ang 50 pesos mo, makakabakal ka ng dakulang pakwan, kampanahon. Grabe, nagmahal na maray ang pakwan mo niyan. Ayun, iyo po ang trending na prutas pag siring kayo na panahon ni summer. Ang mga tunggan, pakwan, itong orange. Tapos may nakikinig ako din, ma'am. Ano ni, pakwan man? Anong klaseng pakwan ko ni? May yellow pakwan tabi at ang Joey na para siyang papayat. Gano'n naman bang kilo kayan? Okay, 70. Ano pagkakaiba kayo ng dumag? Ayun po. Ang pagkakaiba kayo itong yellow na pakwan, dumang sa napaka-green na pakwan tabi at ang Joey, variety dayan. Pero halos pareho sindaning hamis. Tabi at ang Joey. Ayun Kadakol, may mga pinambayabang magpa-interview na dapat sa akin mga paraan na presyo. Saan man narali yan? Panindang pakwan ninda, rali lang sa Iriga or sa ina lugar? Ma'am, kaya nali itong tapan nilo, Nueva Ecija. Nueva Ecija pa? Opo. Wala pa lang digdos sa Nueva Ecija inihali SM Joey. Pag kayo pwedeng gurutoson or i-harvest ang mga pananom ay tinanom na pakmangkan mga Bicolano, ano? Tama din po. Ang mga Bicolano baga nagtatanoman pakwan, abot sabihin dahil pag kayo na ha-harvest. Ayo, agaro dahil pa na-harvest itong mga pakwan kan mga Bicolano ta. Mayroon pa naman sa bebe sila nakabot ang pakwan. Kaya siguro pagkawahan na hagketong kilo katabi isang Joey. And basta dito naman sa mga paratanon para manyato na kung minsan na dito sa magtanong sa kan mga nakalipas sa Bagapulan halos sa Sikida itong pagparauran. Kaya hindi ako lang kung talagang igwanin mga tanong na pakwalan sa kuya mga kababayan individual. So, hindi sa parang para check siya. May mga tag price hindi yung sabi itong Joey. Dahil nga ito para saro-saroon. Basta itong orange, itong Karachi orange, nasa 15 pesos ang saro, tapos itong Fuji apple, 15 pesos man ang saro. Tapos itong Fuji apple, may solo para may 3 for 100 pesos. And ma'am, minimum, parang ito, mango, 80 pesos per kilo. And anything ma'am sila, okay, 180. Bani, naputol ka. Pwedeng mag-call ba ka at naputol ang line mo. Ang pakwan mo niyan mga tugang, nadawag din to, 50 pesos ang kada kilo. Sobra kamahal. Kampanahon na ako elementary, ang 50 pesos na kantidad ng pakwang. Pagkadur dakula na, mas dakula pa sa payo ko. 50 pesos. Ngunyan, ang kilo 50 na. Grabe. Oy, back to yung Bani. Okay, balik kita video ko sa may nagka-republiko. Sa front section ako, nakasokap ng Joey. And, good morning sa mga, sa mga nagsasahod, sa mga taong nagsasahod sa mga vendors na mga negosyantita. Good morning. Po, pabutan niya ito ng good morning, ang mangyaraon din si... Si Market Superintendent, pabutan taman siyempre nin good morning. Opo, dyan sa may dyan sa luwas kayo ni Mercado Publiko, pagkaribok-ribok, talos gabot mga nagagarami kayo ko, generator set ng database ng Joey. So, dapat rin nga tulig po sa laong sa may protection sa medyo puro sulingon. Kaya lang, dyan naman sa itong, dyan na nakanpos na ito kasi kada ako sa mga nagrarabog na nag-generator. Yung mananggadan, hanggang alas 6 pa kayo din mabalik ka kuryente kan Kasoreco 3 sa Rinconada. Ayun po.
Okay, so yan ang update with Dio. So may fruit section Mercado Public Market kan Iriga. So good morning na lang sa kapos ng mga yaraon ko dito and dyan sa mga parabuko na katubago na kaulog na nag-answer sa mga non-fiction. Dali ko lang naihapot ko lang ng pangaran niya. Sabi sa Joey. Kasi sabi nga, pag-grupo ko, pag-grupo ko naman sa pag-grupo ko naman sa parabuko ko. Kaya ako naman kayo sa mga kliyente na nagpapasirin dyan para magbaka. So, siguro dulot ko pag-bihir na. Okay, so yan nga na po. Ang sa yung bareta, gikan ko dito po sa location, good morning sa mga fruit vendors, dito kay Mercado Publiko, and Ciudad ng Iriga. Para sa Radio Ronda, para sa Tataro. Salamat na maray kay Bani, Tataro sa pagkikipag-ulay sa mga fruit vendors siton Mercado Publiko kading Ciudad kading Iriga. Bueno, mabuelta kami pagkatapos mampukan mga hanap buhay oras 10:14 in the morning. Ang Radyo Ronda, RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemora kan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwan kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Iriga City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny O.K. Highway 1, Iriga City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Iriga City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Serio, Zone 6, Santo Domingo, Iriga City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabwa Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Iriga City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabwa Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bolwang Baaw, Camarines Sur. Luina Adelfa Toriano Cabanos, San Juan, Iriga City. Sa Saindo Pugabos, Jos Mabalos. Juan 3:16 Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur. Care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marneli F. Reynes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe, Bagayawa and Family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and Family, Danusacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II,
Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorog, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabalquinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indo po Ugabos, Diyos Mabalos, asin mapasatuya mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Maria Janet H. Ibuenga, Social Security System, Iriga City Branch, Iriga City. General Jerry Samudio, Philippine Air Force. Honorable Lito Tataro and Family, Punong Barangay, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Dr. Archie Waperina, Buhi, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ernie Francis and Mayet Nacario and Family, San Francisco, Iriga City. Jail Inspector Attorney Rodolfo Bersosa Jr., District Jail Warden BJMP, Iriga City. Honorable Adela D. Olaso and Family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Bernard Guevara, San Isidro, Iriga City. Malayas Lying-in Clinic, Santo Domingo, Iriga City. Les Creation Decor and Catering Services owned and managed by Barangay Kagawad Les Boqueron Negrete, San Isidro, Iriga City. Macras Beauty Salon, care of Mr. Peter Almasco, Market Side, Iriga City. Miss Maria Tet Pagio, Doña Rosario Heights Subdivision, Parañaque City. Punong Barangay Victor T. Gastielo, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Barangay Treasurer Maritsu Borgos Cadag and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Bebot Munay and Family, Barangay Kagawad, San Nicolas, Iriga City. La Puneraria Maestrado, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of John Maestrado and Family. Maria Amparo D. Gamos, 225 Divera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan. Producers Savings Bank Corporation, care of Miss Joan Ibias, San Roque, Iriga City. Colping Society Philippines Incorporated, Haring Kanaman, Camarines Sur. Engineer Romulo Taduran Dialino, Del Rosario, Banao, Iriga City. And North Caloocan City, Metro Manila. Toots Junk Shop, owned and managed by Mr. Restituto Milgar and Family. Zone 4, Perpetual Help, Iriga City. With cell phone number 0907-631-9615. Engineer Randy Flores, San Isidro, Iriga City. Mr. Tony Boy Galora, San Miguel, Iriga City. Barelas Hardware and Agricultural Store, Balatan, Camarines Sur, care of Risti Barela and Family. Balatan Cable Network, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Melvin N. Lanoso and Family. Lalas Boutique and Minimart, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Jesus E. Marquiliero and Family. Susi A. Balawis, San Nicolas, Iriga City. Tayo po Ugabos, Diyos Mabalos, asin mapasatuya mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16 Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya or Born and Family. Mrs. Petronila Nabaona Adoviso and Family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Myrna Hobe and Family, San Nicolas, Iriga City. Ma'am Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City.
Nilita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Honorable Anton Paro Balibar and family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Iriga City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Iriga City. Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Iriga City. Richie Divilla, Zone 4, San Francisco, Iriga City. Los F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Iriga City. Oralios Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Iriga City. Care of Chef Jim Christian Layosa with cell phone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Milnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbong Alos, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry JBB Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Siren and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16. Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Iriga City. Sir Noel Ongit Cuba Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Ex-punong barangay Reynaldo Timunay and family, San Nicolas, Iriga City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and family, San Juan, Iriga City. Miss Ninita Lucenia and kids from United Kingdom, Natalie Layosa, London, United Kingdom. Bernard Piuquinto, Zone 1, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias Divilla, Zone 2, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Clavillas and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Baaw, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Rodi P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Herminhilda Minerva Ampungan and family, Santa Cruz Sur, Iriga City.
Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD 5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena sa Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and Family sa Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and Family sa Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and Family sa Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and Family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa ilo po Ugabos, Diyos Mabalos, asima pasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bamong gumagabloom. Charm Fat-Con, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bamong gumagabloom. Charm Fat-Con, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Hintang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Hintang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bilang mga tugang, balik kita sa programa. Ubus na? Ago pa? O, sige. Balikan na naman. Salamat, Lex, ano? And good morning man sa ito yung mga may higos, matibay na mga air condition technician na naglilinig kan gamos na air condition unit digdi sa RPNDC. Good morning. Salamat. Talalong nagkusog po ang lipot, ano? Kan sa ito yung mga air condition unit sa RPNDC. Mga tugang, padagos pa man po girare na pinag-iimbestigaran kan mga autoridad. Sana ibarit ang sinulong bakho sa Barangay Santa Rosa sa Nacinto, Masbate. Sa payag po ni Police Staff Sergeant Cabiles, sinabi kanina inaaram paninda kung si Isay ang nasa likod kan panunulo sa nasabi ng bakho. Ano daw ta sinulo? O, yan ang apot dyan. Sayang man. Pagkamahal-mahal ba kang bako? Dako lang tabang sa mga project po kang sa tuyang government. Alagad siguro, mga private contractor ang kagsadiri kaya. Sa dagdag pa ang impormasyon na may nakuha sindang testigo, takot lang magtaram, magtaon in statement. Pero igwa na sindang pinagdududahan na grupo. Ano? Kaya padagos pong iimbestigaran ang bagay na yan. And sa iba pa pong mga informasyon, mga tugang, deka mo basta-basta magparabarakal katong mga LPG tank na pigpapabakal sa mga naglalako-lako lang dyan. Tadipisil na. Lalo naman yan na panahon in Fire Prevention Month. Maglikay po kita sa mga kasulo. Pag iyan kalamidad na yan ang magbungkaras, irakman po ka nabibiktima. Kaya ingkaminar ang publiko na dahil magbakalin mga LPG sa mga rirelibot sa mga barangay. Tadayan pigtutugutan kan Department of Energy as in Department of Trade and Industry na mag-relibot, magpaikot-ikot sa mga barangay ang mga nagbibinta, nagpapabakal ng LPG, lalo na kung mayo man sindang permit. Mala tasigon ki Alex Rayos, supervising SRS kan DOE, Retail Market Monitoring Special Concern Division. Dahil basta-basta magbakal sa mga naglilibot sa mga barangay na nagbebenta ng LPG, huli taliloloko sa naman sindakan mga ini. Kuning kaso man po may mga naglilibot, may nagparaikot-ikot sa mga barangay, asin magpabakal sa mga kababayan ta. Pwede po nindang isumbong sa haraning istasyon kan Bureau of Fire Protection. Dito ay man yan asin sa Department of Energy. Tangarig pong mapapundo ang siring kaning kalakaran. Taday po nakakasiguro kung maray na klase mananggad ang LPG na sa inda pong pinagbibenta. Tatibaad ini po kung ano-ano na sa ng transaksyon kanibang tao na magkapirak lang pero baka magdulot man po sa indo po nin perwisyo. Ayan. Kaya dyan nakamugbakal sa mga talagang legitimate or legal na nagtitsyenda po ng mga LPG sa sendo pong mga lugar. Pero kung man kayo mga legitimate na naglilibot pero may mga pangaran talaga sa endang establishment, pwede yan. Pero kung itong mga naglilibot-libot dyan kung ano-ano na sana, dahil po ka mo basta. Ano?
Uingon niya na si Manasan ta mga tugang, madadalan ta na naman, mahiling ta sa tinampo, ang mga taong may pinitin siya, may tao ba na lawgon. Nin itom na, tahob, para dahil mabisto, pero piglalatigo, nin papakol nin mga nakabugkos na kandilaan sa indang mga likod. Habang nakaoba asin nakabitis na nagpipinitin siya sa kataasan na gayo asin kalanitan kansaldang sa panon ni. Dahil ni po pagpapasakit sa kaugalian sa Semana Santa kan mga nagpapanata. O kaya dapat sana maging ligtas man kamo, asin mapatawad kamo kan sa indong mga kasalan kung igwaman. Dahil mga nagpapanata kan, siyempre, sa mga may mga kasalan na maninda sa tuyang kagurangnan na sinda mapatawad. Igo kayo mga kasalan na mortal sin na apod. May mga minor sa naman na kasalan. O kaya siguro, ba, nyatong mga kababayan, pigrarapado ang mga likod na tabad, magabatan sa indang kasalan na bye-bye. Johanner, nagpaaram si Johanner, madumana na siya. Ano daw, ini yung, sir, nagahang. Sa to yung, gamit digdi yung, computer, nagahang. Mga tukang, ang oras 10:40 in the morning, pasalamatan ko si Mayor Rex Cuba Uliba, ang City Mayor kan Iriga City, saro sa sponsor kan sa tuya pong special live. Katakod kan sa tuyang pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Siring man si Attorney Ramon Maharlika Uwapirina, may gus Guapitong City Administrator kan siyudad po ni na Iriga. Mahanap buhay kita, Lex. Tangarig maubos na nananap buhay tanaw. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulog pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. We would like to thank our benevolent donors for supporting the Wellness Awareness Mission Drive this year, 2023, for the benefit of the students of our alma mater, the La Consolacion College, Bao, formerly Santa Monica Academy. Dios Mabalos, Aurora Enrique from Batch 1971, 2 boxes, Rod Fajardo from Batch 76, 2 boxes, Claire Marquez from Batch 78, 2 boxes, Eugene Baita Jr. from Batch 83 boxes, and from Batch 7781 are the following: Hermione Hildo Bobol, Emily Bayos, Rudy Bayos,
Ignacio Bismonte Jr., 2 boxes. Rosario Fajardo, Julieta Strongeli, and from BATS 1982, it's Dr. Gina Luz Alflor, and from BATS 1985, Maricel De Jesus and Congressman De Jesus, and from BATS 1986, Winky Sumayo Francisco, and 1 anonymous donor. Other pledges and donors will be acknowledged on the day of the scheduled distribution of sodium ascorbate absorbency of Unified on April 11, 2023 at 10 a.m. at the AVR of La Consolacion, Bao. Diyos mabalos. Stay safe, everyone. Bueno mga tugang, balik kita sa toyang programa. Oy, jata pala ining si Mayor Tambong Galuntakan Pili. Dahil na masuporta kay dating Congresswoman, dating Vice President Leni Robredo. Kuning kaso ini magkandidatong Congressman Gerara dyan sa party kan 3rd District of Kamsur. Na last termer na kaya baganing si Congressman Gabi Bordado. At ang susuportaran pa lang kayo si Nonoy na magtuto na. Ayan, mana kita may ginibo kayan. At siguro, nagbirik naman ang sa iyang pagtubod. Kasi noon ay magtutukan panahon, nagkandidato sa partido area. Dahil nakalusot ki Puente Villar. Baka ngunyan, makalusot na dyan sa party kang 3rd District of Camarines Sur. Oy, si Governor Luigi Villafuerte, paabutan taning pasasalamat biyong pinag-aayudahan ang mga para umata, mga farmers ta sa probinsya po ng Camarines. Si Congressman Mix Villafuerte mang kan ringkonada, intero man napiga-ayudahan ang mga para magin ang mga indigenous people sa party kan ringkonada area. Sige panahon ayuda. Oy, ang LPG Summit kan LPG MA Party List isinagibo pa lang duman sa siyudad kan Legazpi. Kasuod ma. Malata sinabi ni LPG MA Party List Congressman Arnel T. na obito kan isinagibong aktibidad iyo tangaring tokdoan ang publiko bago ipautob kan Department of Energy asin kan Department of Trade and Industry and LPG law. Sigun sa senda nagkaigwanin Urulay kana diwi na kaipuan mo na nindang matokdoan ang mga LPG participants kasuod ma ang mga consumer mapadapit sa sendang karapatan diretso asin mga pakinabang na pwede nindang makuha gikan sa nasabi ng lay ulit ini bago pa sana po mawot na subot nindang ibalik sa regulasyon ang industriya kan LPG hulita na pundo subot ini kay itong taon 1998. Sinabi kan mga opisyal na dahil man dapat na katakutan ang lay na ini, lalo na kan mga legal na participants o negosyo. Ninulita pinagmamaot nindang protektaran ang interest kan mga legal na nasa industriya. Tama man po. Mga tukang, ang oras tango niyan, alas. Uy, madali yung sana ang oras, ano? 10 minutos na sana po ang natatada. Antes na mag alas 11 na naman po
nin pagkaudto. Mga misis, mga mister, mag-ready na po. Nin lulutuan na naman parang unyan na pangudtuan. Ay grabe, ano ha, madali unsa na po ang oras ta. Anisipon ta na naman po kung paano naman kita magpangudto. Kung may kakakanon kita ngunyan na pangudtuan, kung mayo pa po, magtaga-disponer na po kita. Kung mayo ka mong pansap na, panira, magtaga-utang na habang amay pa. Mga tugang, paggrabe, palala ng palala sa madaling sabi. Sa madaling sabi, ang pag-abuso kan political dynasty sa mga namamanwaang Pilipino. Tamayo man da kayo nagkukontra. Kaya ning political dynasty ini or paglaog sa politika kan haros mga pamilya na asin mga relatives na sinda na po nagpupugol kan mga darakulang posisyon sa nasyon po kan Pilipinas. Tamayo man da kayo nagkukontra. Asin daiman po na isa sa batas an anti-dynasty law. Dua-dua sa naman dang yaon sa Senadong nasa lado kang minorya. Asin 8 sa Kamara de Representante. But sabihin, lupay-pay ang mga partidong oposisyon. Kaya, ang mga yaon sa lado kan super majority sa Kongreso, medyo mapupulaan, ninda, kumbaga sa nagrurosa-rosan sa indang mga kublit sa kaugmahan. Na lalo na kung yaon sa lado kan sa tuya pong ehekutibo. Kaya po dyan medyo nakakabaribintay mananggad ang mga representante, senador, nakalyado po kan presenting administrasyon kaysa duman sa mga nagkukontra, maski sa mga local government unit, sa mga munisipyo, syudad man, sa mga mihuras, saka sa mga kaurugmahan, dahil nakakabali po kan majority ang mga may nasa lado kang minorya. Maski sa regalo, kan sa indang hipi-kutibo, dahil naabot ang mga kontra sa mga local chief executive. Abuton man gatungay. Aram po na nyato ng political dynasty. Na na po ini, nakatatak na bagay ini sa mga politiko. Na sagot sa ngunyan po, dahil naman po kayo din mababago pa. Maski nga ni pinaplano kan ibang mga senador, congressman na magkaigwa kita ng charter change. Pero ning dapit sa bagay kan anti-dynasty law, anday po na puro pa. Uy, salamat ma'am, may bago pa lang kitang idea. Salamat. Salamat kay Ma'am Kyle, Saka sa Manila, may bagong ID kita ko niyan. Sa RPNDC kaya. Yan. Luwe-luwe naman ako mapara mga tugang. May masunod ng mga programa sa kuya, si Karondang Philip Baracena. Sa ngaran ka sa kuya mga partner sa technical digdis, si Engineer Felix Lagrima. Siya on po ang samuyang Maygos, Guapito, na Chief Technician, Engineer Abilin Don Toralio. Sa opisina, magayong-gayon niya mong apa, si Miss Kayla Ligacion. Sa information, si Dondon Cabrillas. Sa transmitter site, James Oco.
Ang maskulado tang PSG duman, si Jimmy Gonzon. Ini po ang sendong karonda, Joey Habana lim sa lawas, nakaibanan tapuan sa mo yung Megos na reporter. And at the same time, newscaster and announcer. Si karondang Bani Tataro, ang magiging tadigdi sa RPNDCK. Salamat nga sa inyo pagkantaba. Stand by po sa masunod na programa.